والصالح وإلى حضرة النبي. الفاتحة. إياك نعبد وإياك نستعين، صراط المستقيم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم العزيز العليم، عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين. قال رضي الله عنه: واظب على هذا بقية عمرك واقصر لأمال وجاهد تنبلا. واظب ay dawim, kakali tuguli olehmu atas ini sisa dari umur engkau. Sisa umur kita nang sudah kita jalani, kada kawa lagi tabuliki nang akan datang. Hanya sisa umur, nah, inilah isi bujur-bujur. Nang amal ibadah, amalnya singkat tapi pahalanya banyak. Nah, itu dah. واقصر لأمال, dan kurangi, pendekakan olehmu, لأمال, bagi angan-angan, bercita-cita, apalagi nang 100 tahun akan datang, nang kada mungkin lagi sorong cagar menemui. Bah, hitung umur berapa sudah. Sedangkan Nabi mengucapakan umatku antara 60 70. Nah, sudah 60 ke atas, banyaki ingat ke sana aja lagi. Dzikrul maut, hanya ingat lawan mati. Apalagi kakawanan muka belakang kiri kanan sudah habisan berdahuluan, kaya apa keadaan. Nah, sorong nang balum kawa membenahi diri, kaya apa supaya selamat. وجاهد, dan mujahadah olehmu, تنبلا, niscaya kamu jadi mulia. لما أنهى الكلام على بيان ترتيب العورات, manakala nazim menyudahi akan pembicaraan atas keterangan ترتيب العورات, menyusun wirid-wirid. Nah, sudah baatur mulai bisukan habis subuh napa nang diamalakan, dari subuh sampai zohor napa kegiatan, dari zohor asar, kawakah merutinakannya. Istiqomah tu nyaman aja menyambat, tapi gawinya kada semudah. Bersedekah aja kita kada kawa istiqomah. Jumat tadi 2000 aja membuat, Jumat ini setengah ribu, Jumat kena pernah, kena 5000 pulang. Kada kawa nang handak aktifnya kah hari Jumat 10, 10 saban Jumat. Nah, kada kawa nih, kada istiqomah ngarannya. Ya, banyaknya lagi lah gawian-gawian kita tuh nang mahajatakan istiqomah. Ya kan, baca Yasin mbah magrib, mbah anu tabaca, mbah anu kada, nang mbah anu, mbah anu ini nah, bahasa Banjar tuh kan belang kambingan. Ya, belang kambingan. Ini mbah anu tegawi, mbah anu kada, nang setengah bulan aja handak istiqomah kada kawa. Maka munnya kawa istiqomah, insya Allah karasaan ta nang ngaran nyaman musti merasa. Apalagi dapat anugerah malaikat nang turun magina. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة. Urang nang baucap Tuhan kami Allah, kemudian istiqomah, nah, turun lawan urang itu malaikat. Nah, hanya nang bagus terus. Mungkin karena kita kada istiqomah, kada datang-datang malaikat, rupanya sasat pulang carinya. Susun wirid. رغب على مواظبة هذا الترتيب, lalu nazim رغب, menggemarkan atau mendorong supaya urang nih semangat atas mengakali ini tartib susunan-susunan amal ibadah. فيما يبقى من العمر, pada apa nang tersisa lagi dari umur. Umur sudah 60, nah, Nabi 63, 3 tahun aja lagi. Munnya 5, 5 tahun aja lagi. Munnya sampai jua 70, 60, 70, nah, 10 tahun lagi. Itu aja sisa hidup. Ayo, nah, dipol dalam urusan ibadah. nuntut ilmunya, nah, apakah tetap seini-seini aja, mestinya meningkat. Nah. Faqala, maka mengatakan Nadim, wadhib ila akhirih, yakni maksudnya dawim ala hadza tartibil mazkur, kakali tuguli olehmu atas ini, susunan-susunan nang sudah disebut, min awalin nahar ila akhirin nahar, sampai dari awal siang sampai akhir siang. Nah, ya mulai subuh sampai akhir siang apabila habis asar menjelang maghrib. Nah, karena waktu limbah asar itu waktu mulia. Kalau menurut Siti Aisyah, parak maghrib itu nah. Seperapat jam sebelum maghrib itu menurut Siti Aisyah. Nah, ada jua pulang kaul antara maghrib isya. Nah, nanti sebelum maghrib sudah siap kita handak bamagrib berjamaah misalnya. Ya, habis maghrib sampai isya, wirid pulang kaya apa, kawakah istiqomah. Memang kadang-kadang kampungan ada jua nggak baacara mbah maghrib, jadi urang handak nang bawirid mbah maghrib ni kada kawa inya, kada seruan, daur jua diseruani, wirid sorong katinggalan. Nah, maka kada mau bila wirid mbah maghrib itu lalu dibaca limbah isya, kada mau, rusak inya. Mbah maghrib pang waktu urang. Ya, maka nang malaikat tadi turun, urang nang sudah bujur-bujur mantap istiqomah, alladzina qalu rabbuna tsumma istaqamu. Nah, istiqomah ini. Ya, banyak aja nang alim-alim nang istiqomahnya ini, istiqomah wirid, istiqomah ini, istiqomah ini ngalihnya. Fa in syaqqat alaikal mudawamatu ala dzalika, maka jika merasa sulit atas engkau mengakali atas yang itu, fasbir sabral marid, ayo bersabar olehmu sebagaimana bersabarnya urang garing, ala mararatid dawa, atas pahitnya obat. Ayo sudah pajam buncalak menaguk obat nang liwar pahitnya. Cuma kalimpatan pahit ni hati-hati jua lah. Karena kalimpatan pahit ni bisa mahantam ke ginjal jua pulang. Pahit banar, katuju nang pahit-pahit, papere, pucuk kastela. Pahit nyaman ya awalnya. Namun sudah urang nang tuha-tuhaan dihantami nang kaya itu, sudah kondisi kada menyandang lagi, ini kada tahan inya. Wa intidharan lisyifa, karena menunggu-nunggu, mahadang-hadang lisyifa, bagi sembuhnya. Waqsur amalaka, dan kurangi olehmu amalaka akan angan-angan, cita-cita nang handak ini, handak ini tuh, dikakurangi, apalagi kada kawa jua manggawi, handak ini, handak ini. Ini kadang-kadang manusia merasa rumah sasak handak manggonoli, tapi daya kada mampu lagi, duitnya kada banyak. Baapa bacita-cita, nang ada aja disyukuri. Gasan anak buah jar, doakan aja inya mudahan kawa jua baulah, mudahan kawa jua sukses, nang kaitu. Mun sorang mikirakan sepenuhnya, basamut utak mikirakan nang kaitu. Mun sorang handak mana, handak mahadapi Allah dan Rasul, belum selesai lagi, kaya apa lawan Tuhan, kaya apa lawan Rasulullah nih. Nah, mendatangi Tuhan kalo cagarnya urang nang tuha-tuhaan masuk kubur, nah, ada jua kah sudah siap. Nah, maka rata-rata lingau-lingau tu pang dalam kubur, siapa nang cagar manyambut di sana tu nah. Mun lagi dalam dunia tah, makanya jar Nabi, sasian rugi banar urang nang kada malihat aku di akhirat kena. Di akhirat kada malihat lawan Rasulullah, itu ciri manusia nang cagar rugi. Siti Aisyah batakun, "Siapa waman ya Rasulullah? Nang kada malihat lawan pian di akhirat tu siapa?" Ih, sakalinya urang nang kada mau basalawat, habis. Baca salawat kada mau. Urang nang urusan-urusan nang cagar warisan Rasulullah kada tapi mau maruat. Kitab dibaca, hadis dibaca, tafsir dibaca, sifat 20 dibaca, itu kan warisannya Rasulullah kalau ini. Nah, mun urang nang kada maruat warisan berarti kada mawaris ngarannya, berarti ini kada zuriat Nabi, jadinya kada mawaris. Maka kada manuntut-nuntut. Nah, al ulama kalau warasatul anbiya ini ulama kada. Nah, kada tahu urusan siapa-siapa ini, itu Rasulullah tu sidin umum, secara umum nih, al ulama warasatul anbiya, ulama itulah pewarisnya nabi-nabi. Nah, mengurangin, ya. Waj'alil mauta, Nah, dan jadikan olehmu al-mauta, akan mati itu, nusba ainaika, akan cagat di hadapan dua mata angkau mintu ya lah. Hanya nang ngaran maut teh di mata-mata aja. Lalu mikirakan, ih, jangan mikirakan matinya, sangu sorongnya nitu nah. Bah, ada orang handak umrah jua tah, sehari-sehari kan mendekat, mendekat, mendekat aja. Mun kada siap lebih jauh, napa nang dipikirakan? Nah, sangu. Napa nang sangunya? Duit nang isinya dibanyaki basangu tuh. Kan duit ni mudah untuk baamal napa aja. Sudah siap tasnya, siap segala macam, tinggal maangkat aja lagi. Nah, iya nang nyaman banar mati. Mauk banar aja berapa? Cagat mata langsung innalillah. Nyamannya urang kada nang tuhuk baempos, hibak curucukan di awak. Nah, di rumah sakit tuh nang melihat gin manggaring, apalagi nang merasaakan. Bayangkan ja pian handak bailang ke rumah sakit. Nah, kan gantung-gantungan empos. Nang dua, nang tiga, anu, burit sin batanai jua pulang kan. Hanya masuk keluar, masuk keluar, nang kada aktif lagi sudah masuk ke awak ini. Nya ciri-ciri parak tu kan ada sudah. Dan ya takadingat di mati. Datang kawan, doakanlah mudahan panjang umur jar. Padahal sorong angak-angak sudah penyakit ni nagara kasi. Kada ganal pada komplek. Nagara kada gampang. Ih, aturannya mendoakan lah mudahan selamat dunia, mudahan selamat husnul khatimah itu lah aturannya. Rupanya maanggap anu garing pemanis aja lagi kalau menang empos bapuluh-puluh tu sudah habis. Ini kada pang doakan mati, cuman nang si ampun diri tah. Jadi kadang-kadang pian maelangi urang garing ni asa badosa jua. Mustinya kan tuan guru maelangi, doakan mudahan ulun husnul khatimah, selamat ulun. Kadada. Paling napa-napa kah nang sudah nang garing nang kaya itu, ya ke dunia aja nih takuni. Siapa manjurakan pian kamari? Bejalannya sih, makasiannya pian ini. Kawa jawab pander-pander nang kaya itu. Ya, mustinya nang ditakunakan napa jalur supaya ulun ni selamat menghadapi Azrail kaya apa, menghadapi Mungkar Nakir di kubur dimapa. Kan, mustinya ni garing. Bah, aturannya tu kan jalur-jalur selamat, lamun tuan guru nang maelangi ke rumah sakit ni kada napa-napa kah urusan dunia. Kan, anu, jagakannya rumah ulun, jaka pian ulun habis umur. Biar kada dipasani tetap ai urang menjaga aja jua. Anak buah. Nang kaya itu nang dipikirakan. Li'alla yasqula alaika amaluka, supaya tidak merasa berat atas engkau oleh amal engkau. Wa qul fi nafsika, katakan dalam hati engkau, inni atahammalul masyaqqatal yauma, bahwasanya aku memikul akan nang berat pada hari ini. Nah, napa nang beratnya? Nah, nang urusan dunia tadi. Ini padahal, nah, Guru Sekumpul tu sudah lengkap sidin meninggali. Nah, tafsir Rabbana Atina lah. Nah. ومنهم من يقول ربنا آتنا، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة، وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Nah, fid dunya hasanah, ujar sini mulai bisukan usaha dunia. Nah, sampai pukul 2 sadang aja kalau bulik jar sidin, istirahat terus main zohor. Bakelap-kelap, barabah, makan pulang. Ya. Nah, itu imbah asar, hanyar wa fil akhirati hasanah, tulak mangaji bahari ka pangajian baasar. Nah, maghrib sampai pukul 10, pangajian guru bahari sampai pukul 10. Nah, istirahat. Bulik ka rumah, nah, siap-siap handak barabah, bakelap, guring, baistirahat, nah, wa qina adzabannar. Ya. Apalagi kawa bangun pulang tangah malam bapukul 3 atau jam 4 bangun, ada dua rakaat, barabah haja pulang, kada apa jua. Urang subuh bang, sembahyang dulu. Nah, sembahyang handak menyambung, ayu ha pulang mangaruh. Nah, anu jar, habis subuh pakai tempirai pulang, atau habis subuh mutiki intalu itik. Urang bingung itik tu kan subuh mutiki tu, nah, munnya terlambat tadahulu urang, atau itik nang mauntalnya pulang. Urang anu itik. Fala'alli amutul lailata. Nah, itu pembagian waktu tadi. Waqina adzabannar. Iya, muhasabatun nafsi kan ini. Muhasabah dari jam ini sampai ini, jam ini sampai ini. Nah, nang kaya itu sudah. Sementara aja dunia ini. Mun sudah dalam kubur barataan mah satumatnya dalam dunia cara. Ada nang rasa sehari, ada nang rasa sejam aja. Padahal 60, 70 umur. Ada sampai 80, ya tambah sudah dalam kubur, rasa sehari aja nang sing rasa lawas banar dunia ini sudah am, ya Allah. Lagi ratusan umur, rasa satumat banar. Nah, karena hari akhirat itu sehari dunia ini bandingannya 1000 tahun. Fi kulli yaumin alfa sanatin mimma ta'uddun. Nah, ayat subuh Jumat ini, alfa sanatin fi kulli yaumin, dalam sehari di dunia 1000 tahun bandingannya di akhirat, lawas banar. Nah, kan, iya nang bahari kisah urang kasebelahan. Nah, mandi benyelam, nang bini yang iwak di batang. Nah, nang laki benyelam kasing timbulan. Ini sakanya masuk ke alam sebelah. Nah, sampat bebini, yang sampat bisi anak di alam situ. Nah, sakali ya, beganangan, ah, aku jar, ke alam di mana aku ini? Loh, padahal bini handak bulik, misalnya timbul pas di higa tumpakan nang inya benyelam tadi jua. Nah, balum tuntung lagi bini menyang iwak di batang. Padahal di alam sana sudah kawa kawin, bulah rumah, bisi anak sampat. Nah, kan bisi anak ni paling kada setahun tuh kalau. Munnya langsung jadi tuh. Tahun 2 tahun. Hanya, nah, tahu tuh nang bahwa alam di sana tuh lawas banar. Nah. Apalagi nang dalam kubur, lawasnya sudah, mun nang menderita sakit, nah, sakit balawasan, nang nyaman, nyaman balawasan. Ya, ini kita nang hidup ni lengkap aja sudah kitab-kitab menceritakan tentang kayak ini gini. Ya. Apalagi, fala'alli amutul laila wa asbirul lailata, dan aku bersabar ini malam. Fala'alli amutu ghadan, barangkali aku besok mati. Nah, itu ngarannya apa? Ingat mati ini. Karena mati itu aqrabu min hablil warid, lebih dekat daripada urat gulu. Urat gulu ini kan parak banar kita lah. Nah, kematian lebih parak daripada itu. Bah, mun kisah di kitab, nang kisah ingat mati ini ada nang bejalan belingkang, angkat batis kanan, rasa balum taandak lagi mati sudah. Nah, ada jua lagi babuncalak mata, asa balum bapajam, sudah mati. Nah, artinya saking ingatnya lawan mati tah urang tadi. Ada kita ni matinya aja nang ingat, sangu matinya ni nang kadada sama sekali. Bah, sumbahyang, kaya apa sumbahyang? Kada mau pang asal sumbahyang. Syarat rukunnya, tujuan sumbahyangnya, gawinya syarat rukunnya sumbahyang. Jarang urang batakun, jarang urang mancari ni kini. Maka lawan Guru Sekumpul ja nang manakunakan masalah sumbahyang ni. Badua aja, banyak manusia. Nah, badua aja. Nah, di antaranya Guru Salman Jalil tu aja sikung. Nah, siapa kasih ungnya, wallahu a'lam. Nah, badua aja nang manakunakan. Nang lainnya datang salaman tuntung bulik udah. Padahal ahlinya sini kada gampang-gampang Guru Sekumpul. Ini parak pulang haulnya kan kada kalasaan pang. Ih, tuntung jua ka jalan nih. Ih, pina slow banar gawian. Padahal mun alat maalat langkap aja sudah, motor napa aja turunakan, ya, mahancur semen kada tanaga lagi. Takana tanaga taburubut bulu katiak nuntungakan. Fa innal mauta, maka bahwasanya kematian itu laisa lahu waqtun mahsusun, tidak ada baginya waktu yang ditentukan. Wa halun mahsus, dan keadaan nang khusus, wa sinnun mahsus, dan umur yang ditentukan. Kada nang tahunya. Mun batasan hidup di dunia sudah ada aja tuh garisannya, kita nih menunggu masanya aja lagi, ya. Tahun berapa habisnya umur, tahun berapa matinya, sudah ada catatan, cuma kita kada tahu. Fala budda min hujumihi, ya, maka kada boleh kada daripada mendatangnya maut tadi. Fal isti'dadu lahu aula, maka besangu, bersedia untuk mati ini lebih utama minal isti'dad lid dunya, daripada bersedia untuk dunia. Sudah jar siap aja duit gasan penalakinan, babungkus amplop sudah, gasan nang penabukan luang sudah ada, gasan pemandian ada, babungkus-bungkus. Ya, itu lain itu ongkos gasan membari urang ini, nang sangunya gasan sorong tah nang tabawa mati. Nah, nya dua aja nang dibawa ni, ilmu lawan amal. Ilmu jadi lampu dalam kubur, amal tadi ini jadi kawan. Basumbahyang misalnya kita gawi, beikung sumbahyang tadinya dalam kubur, nah ini nang mengawani. Mun urang kada sumbahyang, siapa nang mengawani? Aja hamuk dalam kubur, kada tahu jua dalam dunia ini. Nah, nya tagabung lawan malaikat sudah jadi nur, nya ruh ini lamun sudah tapisah lawan badan merdeka inya. Jadi urang-urang nang soleh, urang wali-wali tu mati merdeka lawan sidin. Tinggal nang tinggalnya ni aja lagi kaya apa. Merdeka. Mun urang nang ahlul maksiat, nang kafir, mati, ini masuk penjara di sana. Tapenjara, kalau kada kawa apa lagi. Wa anta ta'lamu, dan engkau tahu, annaka, bahwasanya engkau, la tabqa fiha, tidak akan tersisa padanya, pada dunia, illa muddatan yasiratan, kecuali masa yang sedikit. Ya, dikit aja lagi habisnya. Nah, apalagi zaman kita wahini, nang ngaran ari sehari, ya Allah, ada kerasaan mun kita kada sampat meisi dengan kegiatan-kegiatan ini, kada bisa mengambil kesempatan, bilang habis terbuang-buang aja. Nah, nyantai guring, nyantai guring tu aja kan. Bangun guring santai, dudukan setengah hari, hari, dua bungkus rokok habis. Bulik ke rumah, lawan bini minta duit gasan nukar rokok. Jar nang bini, kada usah barokok abahnya ikam, jar, aku aja maisapnya. Nah. Oh, lain rokoknya nih. Nah, ini pulang. Illa muddatan yasiratan. Wa in isyta mi'ata sanatin, sekalipun engkau hidup 100 tahun, banding hari akhirat, dikit jua habis. Nah, sinilah nang rata-rata menyesal. Menyesal baamal kadikitan amal, beilmu kadikitan ilmu, bersedekah merasa kadikitan berataan itu di akhirat sana, di dalam kubur nih berataan. Nah, makanya disebut yaumal hasrati wan nadamah. Itu akhirat, hari nang manusia itu bujur-bujur merasa rugi dan merasa penyesalan. Iih, unda semalam jar, hadir di majelis ilmu ni pian termasuk manfaat nang ganal banar bagi urang nang sudah dikubur. Ya, kanya kawa tah inya datang, datang pulang tu. Majelis ilmu lawan mati syahid di medan perang. Nah, nang mati syahid tu tah, ya kanya bulih mati dua kali, inya tabulikakan ka dunia pulang handak jihad sabilillah. Nah, karena merasa ganjaran sabilillah ini nah luar biasa. Nah, termasuk sabilillah ni kan kita nuntut ilmu untuk menegakkan Islam. Soalnya lamunnya banyak urang nang beilmu, alam dunia insya Allah aman damai dunia. Munnya nang kada nang beilmunya lagi, ya Allah, pian melihat aja mun sudah takumpul-kumpul bubuhan nang kada beilmu agama, oh ma, joget-jogetnya kada burit lagi, susu nang dijogetakannya, mah, TikToknya nah, ya Allah, ma, makan kaya tungkul guyang-guyangan. Gawian urang nang kada beilmu nang kaya ini, ya Allah. Nah, seram nih. Mbah, wayah tabuka TikTok ini tabuka jua emaknya. Joget susu, ya Allah. Seramnya, ada lokasinya sosial kalau nang kaya ini nih. Lakian tukang tonton minta jua pulang kan. Wah, ih, mengamera, keseler siapa ngini jar. Istami'ata sanatin. Ini sudah takumpul nang ahli dunia ini, nya ada urusan akhirat pang lagi nini aja sampai waktu urang pang, kalau pang ada bapikir handak ka musala, nah, apalagi bioskopnya kadada jua musalanya di situ. Mun di Kimol ada masjid, nah, banyak aja pang nang sembahyangan di atas situ. Cuma banyak nang manunggu jua di luar kada basembahyangan pulang dah. Di Kimol. Nah, rata-rata aja pang lah. Wong Solo ada jua musalanya, halus aja jua pang nih, cuma untuk bajamaah balima hibak. Nah, apalagi kampung kecil ada jua musalanya. Apalagi Putri Sang Sugih, nah, iya, Sang Kaya, itu di Pandak Daun situ, nah, itu masih aja kabuka atau lagi jua, nah. Munnya payu aja buka ya, munnya kada payu lagi tutup jua. Daun-daun, nah, iya jua. Li'annaha qalilatun bin nisbati ila iqamatika fil akhirah. Li'annaha, karena dunia itu, qalilatun, sedikit, dengan nisbah kepada bertetapnya engkau di negeri akhirat. Maka kada kawa babulik lagi pang, munnya babulik, daur, kadada pang, mati dua kali sakali ja. Nah, walaupun mati percobaan, nang Nabi Allah Idris alaihissalam percobaan mati, ya mati jua kena pulang tu. Mati percobaan, abut anu malakal maut mangawani Nabi Idris. Aku nak di surga aja, anu Azrail lah, jar. Ujar Azrail, urang masuk surga ni mati dulu, Ris ai. Ujar Nabi Idris, sudah kalo mati tadi, jar. Mati percobaannya. Kaya apa jar Nabi Idris, ya Allah, sakitnya mati. Ada Nabi Ibrahim handak melihat wajah malakal maut waktu mencabut urang kafir. Nah, ujar Azrail, kada sanggup himai ikam. Kada usah gin, pinta nang lain aja. Kada, jar Ibrahim, nyaman aku ngesahakan lawan manusia. Ayu ai batampai. Bapaling lo himai. Nah. Udah kail, udah buka mata. Nah. Uma kabuliangan Nabi Ibrahim, siup sidin. Nah. Basuaranya, uma Azrail, seramnya rupa ikam nang kaya ini nah. Mun menurut aku, jar Nabi Ibrahim, kada usah ikam cabut gin, manusia melihat wajah ikam nang kaya ini aja seram, mati sudah. Apalagi dicabut. Nah. Nah, cabut urang baiman, bagus jua. Nang mati baiman, mati husnul khatimah, wah, minta izin dulu masuk. Nah, ulun disuruh Tuhan cabut pian. Wahini jua kah? Iih, munnya kawa wahini aja. Kadang lah jua aku handak makan untuk-untuk sabigi. Tuntung makan untuk-untuk, taceleng. Ini habis ada jua. Nah, ada nang dihadapi bini mati, ada jua nang bini kada tahu. Suruh sidin tu, kamana kah bini? Padahal masih merasa cagar mati sudah ada. Suruh sidin bini keluar, pas sarongonan. Nah, kujur sarongonan di rumah. Ada jua ini, banyak datang bini, takuciak ai sudah, tulung, tulung. Ih, sakalinya nang laki habis sudah. Untung mun sampat baampunan. Mestinya kada sampat, iya am, nyaman berelaan aja sudah. Napanya aja, istighfar jangan kada dibaca, terserah aja istighfar nang mana pian, nang handak nang babuku Dalailul Khairat, nah ada aja situ istighfar Hasan Basri, nyaman sudah babaris. Dahulu babagi lagi di karaton kada babaris, paksa tahalang tabujur mambarisi, takopian pulang. Sampat barapa tahun maamalakan istighfar Hasan Basri ini. Itu badamping lawan dalail pulang. Jadi sahizib dalail, sahizib jua istighfarnya. Banyak kita nang kada tahu, nang kada dikira, dikira nang kada badosa, sakalinya dosa. Memang kadang-kadang gaya-gaya aja. Asik njuluk mangga urang. Mangga urang dijuluk. Datang ampunnya. Kanapa nang jadi ikam juluk manggaku? Anu, ulun kada sampai mamutik, jar, paksa bajuluk. Kada jadi sarik lah ampunnya. Ya, padahal marah banar tadi sudah. Ulun kada sampai mamutik, ya, paksa bajuluk ampun. Ada-ada aja lah. Nah, kada sampai. Coba, jangan sampai lu putik aja, kada sampai paksa bajuluk kan. Walillahi darru Ibnil Wardi haitsu qala. Dan bagi Allah mutiaranya Ibnil Wardi haitsu qala. Sekira-kira ia berkata, hanya perkataan mutiara. قصر الآمال في الدنيا تفز، فدليل العقل تقصير الآمال. إن من يطلبه الموت على غرة منه جدير بالوجل. قصر الآمال, pendekakan, handapakan cita-cita. Cita-cita nang asa kada mungkin lagi tah, dikurangi ja sudah. Mbah napa? Ambil kesempatan waktu nang kita alami. Karena sifat urang nang sufi ibnu wakti. Ibnu wakti itu nya di mana ada kesempatan gawi habis, kada nang kena dulu. Sudah ada udu, tabarung ini, tabarung ini di masjid atau handak baca Quran, lakasi ambil baca Quran bisa. Biar selambar paling kawa 10 lambar. Nah, ambil kesempatan. Mun handak mahadang, nah kada kawa manusia ni, mbah sasar batuha, sasar basibuk. Nah, batuha jadi kai sudah, anak gana-ganalan, bacucuan sudah. Ih, sakalinya haram maharagu cucu pulang, padahal kai nini atau nyaran. Nah, cuma nang abah umanya, kada kawa mah, mbah ulun jar. Han dianjurnya wadah kuitan. Jadi nang aturan kuitan ni kawa aja mangaji sejuz sehari, kada maharagu cucu, habis am, kadada jusannya lagi. Timbul maurusi popok. Banyak anak bapopok. Kada bapopok, sabak kamih cagarnya. Sabak kamih, sabak tahinya, dimapa handak sumbahyang lurung. Apalagi lantai kayu, nah, berikitnya kalau situ. Semen pang, munnya tajajak talingsir pulang. Mana tajajak tahi. Ini sakalinya waluh buruk kan. Untung waluh jar, amun tai kaya apa? Lo berikit ngaran kampung Amuntai. Maksud kisah Amuntai. Tajajak waluh buruk. إن من يطلب الموت. Lagi. قصر الآمال في الدنيا, dalam dunia. تفز, niscaya engkau beruntung. Ini lain Muara Tapus, lain lah. Kok di Hulu Sungai ada kampung Muara Tapus. فدليل العقل, bukti urang nang baakal, تقصير الآمال, itu pendek angan-angan. Nah, nang ngaran urang baakal tu angan-angan ini ni kurangnya, nang penting gawi. Wahini ada kesempatan gawi. Mbah, tampulu anak bini kadada, atau tampulunya guringan, bangun sumbahyang satumat. Mun inya bangun piruhutinya, jangan jar, lukupi aku aja. Hah, ya. فدليل العقل, napa, تقصير الآمال, pendek angan-angan. Nah, bisa ini sama aja lakian binian lah, hanya bisa-bisa maambil kesempatan. Urusan amal kebaikan, di mana ada kesempatan, kada usah mahadang lowongnya waktu. Kadada, sasar basibuk-basibuk. Lagi sorongan nyaman bebas. Nah, mbah itu babinian, nah, kada kawa lagi nang handak batangah malam, daur nang bini, pina batangah malam jar nang bini, aku pulang kasapian di rumah. Nah, kasapian, meme-meme. إن من يطلبه الموت, bahwasanya orang yang menuntut akan oleh kematian, على غرة منه, atas ghirrah, nang tipuan daripadanya, جدير بالوجل, sebenarnya بالوجل dengan takut. Nah, timbul takutan jadinya. Bah, takutan dimati. Wani mati pang, jangan jua ini. Hanya siap mati, hanya pasti sudah datang kematian ini, kada usah dihadang-hadang lagi. Nang penting sangunya nang penting. هذا أي افهم هذا. Nah, ini ngarannya dalam nahu isim fi'il. Isim fi'il mangkulah. Nah, karena takdirnya افهم هذا. Nah, ya kan ya, صه بمعنى اسكت, ini isim fi'il murtajal ngarannya. Ya, هذا, hanya pahami oleh makan ini. وجاهد نفسك الأمارة بالسوء. وجاهد, mujahadah olehmu, perangi olehmu akan nafsu engkau, nafsu ammarah bisu. Ini nafsu ammarah ini nah, panjang lagi perjalanannya. Nafsu ammarah, habis nafsu ammarah, nafsu lawwamah. Lalu Aman ni sadar diri sudah, artinya ada nang tagawi-gawi nang kada karuan, inya managur dalam. Nah, mbah lawwamah naik lagi nafsul mutmainnah, mulhimah dulu, nafsul mulhimah dapat ilham. Dari mulhimah naik lagi nafsul mutmainnah. Nah, dari mutmainnah naik lagi nafsu mardiyah. Mardiyah naik lagi nafsu radiyah. Nah, sudah makam nang mardiyah radiyah ini, itu aja sudah. Nah, fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati. Ayo masuk dalam surgaku, ya Tuhan. Ya. Mun urang nang arif billahnya, dalam dunia ini sudah jadi surganya, akhiratnya itu bukti nyata aja lagi sudah. Nah, dalam dunia sudah merasakan surga, banyaman itu kan sifat surga. Nah, lalu nyaman, nyaman dalam dunia ini biar ada nyaman kada bujur nyaman jua. Nah, musti nyaman bisa baputing sakit atau nyaman sakit, sakit nyaman, silih berganti. Ini sifat dunia memang nang kaya itu sudah. Lalu kawa nyaman balawasan, nah itu rohah fid dunya ngarannya. Siapa nang merasakan? Urang nang sudah masuk maqam arif billah. Nah, pelurungnya ilmu dulu dituntut. Nah, ilmunya ilmu amal. Mun ilmu nang kada baamal lagi, apalagi perai sumbahyang. Nah, nang dikaji enggak martabat tujuh. Nang putingnya tem, urang mangaji ini mun lapas gurunya, katuju mahapak lawan urang. Bah, nyawa ni balum lagi jar. Rata-rata nang kaka ini nih. Cuma kajiannya pang martabat tujuh, Nur Muhammad. Nah, musti mahapak lawan urang. Ada. Nyawa di mana ngaji? Nang guru anu. Ah, gurunya tu kosong jua balum jar. Ham coba. Nang kisah kasap lah iya jua tak nang kaya. Inya pang sumbahyang kada, basadakah kada, kawin handak pambanyaknya. Nikah buah batis pulang ham ya. Kada nang bapa panguluan. Nang abah biniannya kada kawa lagi baindah. Kanapa? Nang anak ni cinta banar, kiduminya napakah? Kada baik ulun pina kada ngawin nang ka situ ulun bunuh diri. Ma jar abah, unda handak mamanjangkan umur nyawa, nyawa dapat laki nitu maancam unda handak bunuh diri. Unda kanya mati dulu nyawa kah jar urang aja gin jar. Nah, nang kaya ini nah pian pina kenyataan tadi. Sudah iya am. Kisah nur-nur terus, takuni urang amaliyah Nur Muhammad, ada tahu jua sakalinya. Nang syarat-syaratnya aja tuh kada cukup. Itu nah, itu nang buktinya tuh tadi katuju mahapak meremehkan urang, maka nang dihapak tuh guru-guruan jua kadang-kadang dah. Kadang-kadang guru nang sudah ganal banar, malah guru Sekumpul aja wani inya nang kaya ini. Padahal kajiannya martabat tujuh aja tahu. Itu tiga aja nang penting, wahdah, wahidiyah, ahadiyah, itu aja nang dipelajari. Rasuknya ini, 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 sudah tuntung. Katanya urang nang kada tahu pang tahu ai urang. Cuma tahu diri, wajar kada saurang cocok, kada saurang membahas nang kaka itu. Mun kada sesuai keadaan, utang banyak di warung, kajian Nur Muhammad, umai. Iya aja nih. Bini kada dibiayai, kada diongkosi. Ayo. Nah, mudahan dapat hidayah aja kita habisnya. Hati-hati lah, nah, apabila terumpat-umpat. Allahu Akbar. Ya, entah kisah urang kan si ini, ini, ini. Oh, nang kaya itu kah sakalinya. Dianggapnya enteng barataan urang, padahal urang tu termasuk nang tuan guru terkenal sudah pada barakannya. Dipenderinya masa kaka itu, urang indah malawani, haram padahalnya kada bisi. Balum sakalinya jua gurunya wan itu. Ih, iya kah jar. Nah, ayo kada apa jua. Nya kada nusia jua nang menilai, habis. Nang bari pahala tu siapa? Allah Ta'ala. Lawan Tuhan ini nang iyanya, nang dituntut ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Di mana andakannya? Ridho Allah fi ridhol walidain. Keridhaan Allah dalam keridhaan ibu bapak. Nah, ini bah mangaji nang kaya ini merasa abah mama bungul jua, haran diremehakannya. Nah, andakannya ridhonya Allah tu kan di kuitan. Mun kuitan nang kada meridoi, kada dapat nang karidoan di sana pang, kadada harapan sudah. Ridallah fi ridal walidain. Nah, sumbar jadinya sorong tuh kada dihormati, ya kada, ya durhaka lawan kuitan ngarannya. Ini kasihan rumah sorong permanen harat, nah, nang uma abah harang gubuk aja. Kucing beluncat gugur kajangnya. Anu, nang kuitan, nang anak maka mewah. Kasihan. Makan lawan magali ja. Maka kada nukar pang kacangnya, mutik aja di rumah, dijamur, karingi, randam, kuyak kulitnya, ulah magali. Nah, kan nyaman jua pang magali panas-panas lah. Lamun pas lawan anunya, reraginya jua tah. Magali ni orang bahari kada beiwakan lawan magali ja jar. Habisnya sepiringan. Munnya kada nukar, mana? Mun nukar mikirakan bayar pulang. Jahid nafsakal ammarah. Nah, ini nafsu ammarah kita hilang kah sudah? Balum kah? Nah, hilang sudah nda jar. Bahkan apa? Mudah banar tersinggung. Tersinggung sedikit aja, merangut muha, habang muha. Nah, ya nafsu ammarahnya kuat kalinya lagi. Bi an tukallifaha, dengan bahwa engkau memberati akan dia, akan nafsu ammarah, as-sabra ala taatillah, akan bersabar atas berbuat taat kepada Allah, yauman fa yauman. Nah, hanya dipaksakan dulu tadi gasak habisnya. Fa innaka, maka usnya engkau, in fa'alta dzalika, jika engkau memperbuat yang demikian itu, tambula, ay tasyrufu bi kasrati sawab, engkau akan menjadi mulia dengan banyak dapat pahala, wa rif'atid darajat, dan tingginya derajat di sisi Allah. Nah, maka kawa bersabar, nah, mengekang nafsu ammarah. Nah, nang mana nafsu ammarah? Ya kada memikirakan keadaan, pas orang sudah sakit-sakitan, garing, ya tak memikirakan merancang nang sesuatu nang kada mungkin tercapai. Handak ini, handak ini. Nah, nafsu ammarahnya, mestinya dawang nang duduk di usaha, anaknya pulang maurusinya. Nah, sorong kada sanggup lagi sudah. Apalagi mana batukan, hidung Ismailan, nah, serismaan. Salah makan beheraan. Tamakan kayu jabuk 2 hari beheraan. Apa kayu jabuk dimakan? Tamakan napakah pulang? Ya, ya. Tamakan jambu, habis ngajian mencok nyaman banar. Jambu karang tukal, nah, putingnya 2 hari kasing heraan. Karas. Bawa ke dokter, ucus buntu jar, padahal kada mau behera. Ba ucus buntu tu kan kada mau behera. Makanya mau behera kada buntu ngarannya. Ujar urang nang ahlinya, angin nang menutupnya itu jar. Nah, bah ditutupnya oleh angin, angin ini kan bisa mendesaknya, timbul menggelombong, iya sakit. Nah, bawa ke dokter lah, belahnya ini. Nah, obatnya apa? Cari nang supaya mau bakantut. Makani kidahung kah banam, daung banam makani. Nya kada mau bakantut jua nya. Usahanya kantut tu nikmat jua bagi nang ampunnya, nang mendapat daur jua. Iya, sesuatu nang daur, nang mendapat daur, nang kahilangan himung, iya, sakanya bakantut di majelis. Sasak masjid baunya siapa nih? Itu kantut. Lamun iblis sarik, Tuhan sarik, amal napa yo? Amal napa nang Tuhan sarik, iblis sarik? Nih, bang dam jamban. Bang dam jamban, Tuhan sarik, iblis sarik. Ada nang iblis bingung pian. Handak bukah, katia kadada, bingung iblis. Isanya nang behera membawa HP. Nah, hatan baajan ada nang nelpon, HP-nya bila ditelepon urang, bunyi urang bang. Nah, ini bingung iblis handak bukah kada, kada basuara muntungnya jar. Nah, atau di HP jua kalo iblisnya. Jadi hati-hati jua lah membawa HP ke dalam jamban, kan nang isinya Quran, isinya urang adzan atau maulid atau basyair. Bus ya, hatan behera baajan babunyi syair dalam jamban. Ini kawan turun, jamban ka radio kang ini jar. Nah, iya pulang. Ditinggal pun hilang lah ya, HP-nya nih. Fatafrahu farahan la akhira lahu. Nah, bilanya kawa sudah mendapat pahala seperti itu, maka engkau menggembira akan sebagai gembira, la akhira lahu, nang tidak ada penghabisan baginya. Nah, nyaman tak artinya gembira nang kasing habisan, nyaman kada? Nah, mun gembira tapi putingnya sakit, ngalih jua ini. Bah, nyaman, nyaman, nyaman. Itu kebiasaannya nyaman dunia. Nang dunia semata-mata dunia, nyamannya putingnya sakit. Bah, nyaman banar mencok ini, ini, bah, makan terus, kanas, kedundung, pisang mantah. Nah, ini sakalinya nyaman banar aja mencok kada ingat diampih. Bulik ke rumah haram beheraan. Makan kempes pipi beheraan. Atau burit lancat bebasuh, iya jua nih. Lagi bebasuh banyu karuh, lakas banar lancat luang burit. Ya udah. La akhira lahu. Artinya kita nang sudah tuha-tuhaan banyaki pikirakan nang kaya apa, nyaman di sana aja tah. Nang ba'dal maut nyaman, nyaman dunia, dunia nyaman jua, tapi nang di sananya tah nang diutamaakan supaya nyaman matinya ini. Mati nyaman, sudah mati nyaman jua. Nya dapat ridha Allah, dapat ampunan, dapat rahmat, ngitu tah nang mustinya. Nah, bah, dunia kaya ini jua. Tuntung atam santai di rumah. Kada lawas berapa bulan, baasa pulang nugal menaradak. Menaradak pulang nang balebor tu bapaleh ngarannya. Maka menaradak ni seperanakan pulang. Ada batiga beranak. Nang abah tuang luangi, nang uma tukang buat, nang anak tukang tutup. Nah. Mbah mambuati banihnya nitu. Nah, menutukupi, munnya kada tukupi, dimakani burung banihnya. Bila dimakan burung, iya am sudah. Maulah tumbuh banih. Nah, nang kaya itu jua amal-amal kita. Bilanya amal ni kada ikhlas, habis dimakan burung. Pokoknya kita baamal, baamal nang di hadapan urang. Siapa nang melihat, itu ampunnya. Habis kita kada bisi amal lagi. Nah, nang ada amal, dudukan nang kaya ini pang pian. Kada karasaan pang. Pian kada babacaan, kada mambaca napa-napa, sakadar mandangarakan aja. Napa nang dibanggaakan? Ya kada nang dibaca kan marasa ada nang dibaca. Ini duduk aja baranai, tapi pahalanya ganal. Nang ini nang dicari. Itu pahala nang kasing putusan malaikat tu selalu mintakan ampun, mintakan rahmat hadir di majelis ilmu. Nang sebutingnya salama tasbih ada di awak. Dalam kantong kah? Ini basangu ja tasbih pinanya nih. Ini jua nang kada. Nang katiga, selama deladak kupi ada di rakungan. Untung pian minum kupi, mah cangkirnya jangan diminum. Hanya banyu kupinya aja. Ditaguk cangkir-cangkirnya. Nah, bakas minum ada kula dalam kupi tah, malaikat mintakan ampun. Nah, menang untung mati nuntut ilmu jua pang, mati syahid ni kada gampang-gampang. Nang pakaramat-pakaramat, nang urang kasing ampihan jua jadi guru sampai mati nda ja handak baampihan. Nah, iya, ada di sekolahan guru ni nggaring bakursi roda batuntun. Nah, nyulung kurangi kah pakuyan guru? Jangan, jar sidin. Napa gerang? Nah, aku handak mati dalam keadaan maajar. Nah, sampai nang parak akhir hayat dasar kada baampihan sidin. Itu paguruan ulun tuh ada di antaranya. Iya, ada jua nang garing kada kawa lagi maajar beberapa tahun. Nah, tapi sidin berabah, nah, di unjuran sidin lamari kitab. Nah, kenapa? Nah, dalam hati sidin, munnya aku awak sehat sigar panjang umur, handak mati dalam keadaan maajar. Lalu dengan pandangan mata memandang kepada kitab nang dilajarakan. Nah, mangaramat jua matinya nang kaya ini. Nah, nyaman tah, ada nang hatan bawirid, ada nang ini. Kita pang napa? Yamutul mar'u ala ma asya alaih. Akan mati manusia itu napa nang dilaziminya selama hidup. Munnya bajualan, behitung jua tah. Sudah angak-angak, anu, ambil kalkulator jar. Kenapa, Bah? Iya, ambil kalkulator. Nah, soalnya menghitungi berapa ikung malaikat nang lalu jar. Udah coba kalkulator lah. Banyak Azrail tu banyak tentara-tentaranya, anak buahnya nang dikirim. Nah, mun Azrailnya sebelah dunia nini awak. Nah, njuhuti jar iya mana iwak dalam gadur tu pang mutiki. Makanya kadada sibuk. Bah jar haur banar soal malakal maut ni jar. Nah, ada istilah haur banar manusia di hadapannya, iya banar kita menghadapi iwak dalam gadur. Nah, terserah aja jumput nang mana jujut entah lah, kada baampihan. Mudahan selamat ja dunia akhirat ni. Nah, ada gampangan pian. Siksa di kubur ni nah. Ini pak jar guru ulun paling dahsyat tu dalam kubur ini. Nah, sebabnya syafaat kalau syafaat tu di akhirat kan dalam kubur kada. Nah, dalam kubur ni syafaatnya nang hidup ni aja kena mengirimi bantuan-bantuan ta. Ada tahlil, ada yasin, tabarak. Nah, mun di kuburnya bacakan yasin, bacakan tabarak, itu diangkat siksa kubur. Nah, tunggal dikitan, mun saban Jumahat bisa habis lalu kena putingnya ta. Mbah anak minantu ziarahan inya. Baca yasin paling kada, mesti dalam tabaraknya. Kan doa arwahnya ada ja di buku yasin situ. Handap jar nitu gin tarima Tuhan kada panjang-panjang. Mbah, menurut kisah di Darussalam, Allah yarham Guru Jahri. Ulun kada namuni jua pang, cuma guru bakisah, Guru Jahri. Nang ngaran guru-guru bahari tu batatunjulan baca doa aja, sikung ikam aja, sikung aja. Nah, sampai ke Guru Jahri, ambil si mek. Nah, Bismillahirrahmanirrahim. Walhamdulillahirabbil alamin. Nah, ujar guru sikung, handapnya guru. Nah, ujar sidin, nyawa nitu gin diterima Tuhan kada kawadahan jar sidin. Nah, sakalinya ada di kitab, kitab Ummul Barahin. Alhamdulillah afdalud doa. Lapas alhamdulillah itu, itu doa nang paling top. Nah, alhamdulillah. Nah, makanya Fatihah tu napa awalnya? Mbahnya bismillah, alhamdulillah. Nah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah, afdalud doa, alhamdulillahnya kada bahapa. Banyak kisah-kisah Guru Jahri, ulun kada namuni jua pang lah. Termasuk urang nang alim loco, wali jua pulang. Nang tabawa surban, anu, serudung bini ke sekolahan sidin jua. Inya pimpinan bahari batajiran di muka mahadang. Nah, Guru Jahri terlambat datang, hancap-hancap. Jauh-jauh Guru Salim takurihing sudah melihat Guru Jahri. Nah, mbahnya parak. Nah, Jahri, Jahri. Baguru, ya ulun terlambat minta ampun guru ai. Tuh, di bahu tuh, lendang nyawa jua kah bini ampunnya. Astagfirullah, ulun hancap-hancap tadi gurunya kada karasaan serudung bini ulun tabawa dikira lendang. Iya. Guru Jahri jua. Hari ujan tulak pulang ka masjid. Nah, ujan hari bapayung sidin. Anu bapayung, ada guru nang mahinggur. Oh guru, anu rahmat turun pian tangkis lah. Bah, rahmat turun kenapa jadi tangkis? Ujar sidin nang manangkis rahmat jua. Oh, bapayung. Bapayung tu kan rahmat jua, kada kahujanan, bujur jua. Nang kaitu ta, nang ngaran ilmu di dalam batin, datang pertanyaan kada bapikir, spontan jawabannya. Inilah ayat Al-Quran. يضيء ولو لم تمسسه نار. Ilmu itunya yudhi'u, manarangi walaupun kada dilikit lawan api lagi. Nah, nang kaitulah urang nang alim apalagi wali. Datang ini ada, langsung ada spontan jawabannya. Nah, mun nang kada makom nang kaitu, kena ja 2-3 hari mencariakan dulu. Aku kada tahu jua jawabannya. Dikira cari di kitab, soalnya nelpon kawan jua pulang. Ya. Kaya apa leh zaman dahulu tu nah, nang alim-alim nang kaya ini nah, aja takunakan kitab, napa pahamannya, napa anu, langsung jawabannya, kada nang tabulangkir buka kamus dah. Lagi nang tuha-tuhaan nyaman kalo. Nang Guru Salim jar ada nang batakun ini. Bawa kitabnya aja sidin. Bah, nyaman tahu duduk masalahnya. Jangan di kitab anu ada anu, nah, nang pintangan nang kada dapatnya itu lihat ja sidin, karena qarinah awal kalam lawan akhir ni menjadi dalil. Nah, bisa jua kalimat ini, nang di sini gharib, nang ini ngalih, nang ini membantu. Nang kaya itulah. Untung nang alim jua dah pada nang bungul habis. قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون. قل, katakan wahai Muhammad, لا يستوي الذين يعلمون, kada sama urang nang beilmu lawan nang kada beilmu. Nang beilmu nyaman inya, urang batakun ada jawabannya, nang لا يعلمون, unda kada tahu jua jar. Kadang-kadang pina ngalih banar pertanyaannya. Wah, jar ini tempeleng nih jar, ha, lu tempeleng aja jawabannya. Ngalih ai sudah, emosinya pulang. Nah, bila emosinya kuat, berarti nafsu ammarah tadi. Lamun lawwamah ni sadar dirinya, menyadari kekurangan-kekurangan diri. Artinya marista ka sorong jua tah, lalu ka urang bagus jadinya. Karena inya merasa sorong lebih jelek daripada urang lain. Kada nang urang tah rusak barataan, sorong aja nang bagus. Ini pandang urang nang melulu zahir nang kaya ini. Rusak banar masyarakat sudah jauh ininya, tapi kok keluar lagi. Lalu uzlah ai kisahnya nih khalwat, nah, tapi gagaluat jua. Bautang kada dibayari di kampung. Nah, bini minta sedekah putingnya. Lagi bajual bini maginnya. Nah, bini dimasukkan di jablay situ nah. Nah, seramnya. Nah, bah, dimapa tadi Abu Bakar Syatha, sudah nang kaya ini nah, nang kaya apa supaya gembira tadi nang tidak ada penghabisannya dunia sampai akhirat. Kada lain lurung pada manadah, mohon ja sidin razaqanallahu taufik. Semoga memberikan rizki akan kita oleh Allah, at-taufik akan taufik li dzikril maut, untuk ingat lawan mati, wa taqsiril amal, dan pendek angan-angan. Kada lagi kita mencita-cita nang sorong asa kada mungkin lagi jua manggawi. Bah, turunakan ke anak aja sudah misalnya. Wal intifa' bil mau'izah, dan mengambil manfaat dengan nasihat-nasihat agama. Hanya di mana ada majlis nang sorong asa manfaat, nang kawa maambil manfaat, ayo disampatakan datang. Bah, duduk di rumah ya kada apa-apa jua, bagaru TV nang ditonton, kenapa-napa jua, baik umpat duduk satumat, pelaran pahalanya ini. Wa kasratil amal, dan lagi semoga banyak kita kawa beramal. Nang wajib dan nang sunat. Mun nang wajib tak kada kawa dibabanyaki lagi pang, tetap ai dohor ampat jua. Handak babanyakan nang sunat-sunatnya aja. Ini ibadah-ibadah nang sunat. Nah, jangan rancak basunat, habis ai. Makanya laki, anu ja guru basunat pulang. Nah, larang ke rumah sakit basunat. Ya, makanya sembahyang, sembahyang sunat. Ya, sunnah, sunnah Nabi. Nah, lalu ulama masing-masing bahari itu, kalau sunnah Nabi terhadap pribadinya diwajibakannya. Jadi indah tertinggal. Ada qabliyah ba'diyah kah? Kan sunat aja kalau qabliyah ni. Nah, kita maanggap lawan unda wajib. Mun kita maanggap wajib, lo indah mana tertinggal. Ya nang hokon mangodo dah. Datang urang sudah sumbahyangan, nah kada sampat baqabliyah ba'diyah. Imbah tuntung ai ba'diyah dohornya, umpama dohor. Nah, lamun kita menghukumkan wajib diqadha. Nah, tapi kewajib tadi lawan kita pribadi, jangan dibawa ke urang. Ini nang sakit tu, nang sunat dihukumkan wajib, tapi dibawa ke urang, lawan urang wajib, lawan urang tetap sunat. Kada mau, ini lascu ngarannya. Jadi guru tapi culas, nah, kada kawa. Urang disuruh baamal, sorong nang mamutikinya, hapus. Nah, itulah keadaan akhir zaman sudah. Mudahan selamat kita berataan. Mau'izatun. Nah, sini aja gin uyuh dah. Mudah-mudahan manfaat dan barokah ilmunya. Minta ampun, minta ridha, minta halal. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam. Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad. Lam yalid.